Bapak Lurah, jauh. Ini ada emak-emak di atas. Ayo ah bagi-bagi rezeki sama emak-emak. Dari turut sedang-sedang sayang Pak Lurah. Ada kali. Ya kalau bercerai muda Pak Lurah Winata, kita kawin lagi. Dulu ayo kita lagu pemungkas. Udah ready Bang Soma, Mandor Rucin, ada Mandor Rucin, Bapak Jarod Pungut yang punya lontar baru nyampe, mana dia? Lagi saya. Serombongan Bang Mantap yang punya burung serombongan. Bos Boai, Bapak Kasum. Bapak Jaro Marsan. Buat Aja Romansa, Hasan Botak. Buat Bunda RT Nursi. Bagaimana? Mandor Ucit tuh. Pak Mandor Ucit, Pak Mandor Rojali. Saya gak mau sedih Palurawinata. Jikalau saya cari makan, Pak RW ini saya jual suara. Biru-biru aduh Bang Sudi. Biru-biru Palura bukannya lain. Buat Bunda Mandor Rojali, Kalau ini ke Bang Mati. Ke Bang Mati Jaro Dali. Aduh sayang jatuh di tanah Bapak Jaro Marsan. Sakit rindu aduh Palurawinata. Sakit rindu Mandor Edi bukannya main. Kalau Bang Soman jatuh hati. Pak Lurah. Ke Bang Mati RT di pelataran. Kalau jantung hati Pak Lurah jadi lantaran. Buat Bapak Jaro Umur, kalau Bunda Yani, Bunda Yana. saya di sini mau mencari aduh sayang bukan sembarang. Naik dah habis ini ya, No. Kembang Melati, RT Nursid, Bunda RT Nursid di pelataran Bunda Haji Okem. Jikalau jantung hati Palurawinata siang malam jadi pikiran. saya ucapin. Iya. Buat Bapak Lurah Winata, PRW Uin. Makasih. Buat keluarga besar PRW Jenny semoga berkah. Iya, berkah. Pengantinnya semoga berbahagia. Berbahagia. Menjadi rumah tangga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Terima kasih buat semuanya yang udah Iya. partisipasi, memberikan rezekinya pada kami. Iya, betul Kami banget. ucapkan makasih, semoga sehat, panjang umur dan berkah selalu Amin. ya. Dan Iya. lo dah, gua mau ke dalam ya. Iya, udah ke dalam dah. Iya, tentunya mungkin cukup tembang-tembang irama gambang kromong. Kali ini kita kembali ke tembang-tembang irama adut dari Lenong ya, Putri Betawi.